Pamiarsa, setelah bisnis madol sarana upakara pamekasnyane canang, rauhe mangkin akeh kalimbakang para ibu rumah tangga ring tengahing akehnyane parikrama sane ngawinang kramane nenten molihang galah antuk mapidabdab. Silih tunggilnyane sakadi sane kapanggih ring Peken Pudak. Banten miwah canang pinaka silih tunggil sarana upakara sane pinaka pabuat sane nenten sida kalempasang ring pamargin upacara agama umat Hindu ring Bali, majanten sarana inucap sakadi canang, akeh karereh krama Hindune antuk sarana bakti nyabran rahina. Selah inucap akeh kawigunayang olih kramane, pamekas ibu rumah tangga ring Bali. Silih tunggilnyane sakadi sane kapanggih ring Peken Pudak, Batubulan, Gianyar, Bali. Dasan kios khusus ngadol makudang-kudang sarana upakara, sakadi canang miwah pejati, salantang peken inucap. Usaha inucap mabuat pisan, napi malih ring pangrauh Tilem Purnama. Manut pedagang, ketahnyane, krama sampun rauh daweg galah semeng antuk numbas canang miwah pejati. Ketahnyane, pembeli inucap rauh saking krama sane nenten madue galah mapidabdab sarana upakara. Tios canang miwah pejati, pedagang taler madolan banten sodan, bunga, busung, daksina, dupa miwah bungkak, sane ketahnyane kaanggen ring sarana pacaruan wiadin malukat. Bati sane kapolihang olih para pedagang mabinayan. Wenten sane 500 arahina, wenten taler ayuta arahina, utamanyane ritatkala pangrauh upacara agama. Beli canang. Untuk acara? Untuk Saraswati. Sembahyang di mana, Pak? Di pengantar anak juga ke sekolah. Oh, sekolah. Oke, gimana harga gini canang sama ini ya, stabil? Stabil sih, tapi karena mau rainan mungkin agak naik ya. Dengan Pak siapa, Pak? Pak Mayun. Pak Mayun. Makasih, Pak. Usaha banten taler mapaiketan sareng pangupaya nglestariang budaya lokal sane patut kalestariang. Bisnis canang miwah banten puniki sampun mabukti dados selah pakaryan, utamanyane majeng krama istri miwah ibu rumah tangga, mangda sida ngasilang jinah. Ari Wiratmaja, Bali TV.